Horas madita salhutna. Adorak sota puka parminggota di urutan nomor sia meredema kor maranata. Taparade maroharot pikirata tapuka ma parminggota meredema hita sia bukede nomor tulu ayak sada sa rodi tulu. Hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tot di parbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Ise do nanak jadi nakok tudolok ni Jahuba, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang dohot nayas roha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ali Tuhan debata, asima roham dihami, aidang terbain hami mabahen manang aha,
molosoho dongan nami. Di baheni sailehon madihami ruwo habanu agijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lo maniroham. Sai dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pasapuluhon dohot lapatanna. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposo bawa, manang naposo buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jalikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan colma, dohot ugasan tinadikon niopuna, siurupa donasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bolota pardihutan ni dongan colma, manang naposona pe, siapuan donasida jala sidas-dasan madapoton ulau na hian. Atong rap magidugu mahita siya debata lau mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nombar tu patikmi. Amin. Asai balga
topo tima dosa nagurangi tua dopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Di baheni sai sisa masudi dosa nami. Ada ngarong nahu pangasok kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di dibata taring otu hasesan di dosata. Songonodo hata niton jahuba nunga diar sahihoau marhite-hite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai hoau marhite-hite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalese ya kapangalosim alani hadiri oku. Jaladangbe hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na dikijang. Amin. Sanari
Tapi gima hata ni debata turpuk niari minggu tahun, imana tersurat di pasal men 146 ayat sada saat rodi ayat 10 tajahama secara responsoria. Haleluya, alito diku pujima Jehovah. Jehovah salilingahu mangulu, sayende honokudo de bataku salilingadong do peaw. Unang marhaposak kamu tua kapangarajay, tua anak ni jolma na saupeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot to dinai, mulak may bana tutanona. Diari na sasadai, se sude aka sakat-sakat nai. Martua ma manangise na mabahed debatani si Jacob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sito palagi do tanoon do laut rodi isina sudena, si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tuaka nanirupa, si lehon si panganon tuaka namale, Jehovah makarhari aka rate. Jehovah pertongkormatan yakka nama pitung, Jehovah hehe akka natuki, Jehovah makaulongi akka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana marguguihon akka nasopot somarama somarina, dohot akka namabalu, jala dipalipe yanggo dalan nyaka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng-lelengna, debatanami alision, marsudut-sudut do haleluya. Di sido yang gosahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jalan opeopsa. Amin.
tidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Aw porsia di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit do tano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasaday, ima na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tuban watoro dong ditanom, na mula mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamo debata Jahoba, amanay pargugu na suatu dosani, di simay bana pay mulak sugod tanon, manguhumi halak na mangulo dot na mate. Aw porsia dito di porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huriha to panila Kristen akka na badia, do dihasesan di dosa, do dihatahi na madok, mula mangulo sugo daging ni halak nong mate, do dihangoluluan na sorasuda. Amen. Tikting masa di Minggu pa-15 Hodong Trinitatis 25 September 2022. Na perjolo guarne Minggu. Guarne Minggu tasadarion ima Minggu pa-15 Hodong Trinitatis do tema hadaulaton mardongan sabam niroha. Bagian dapat 2 hon danak nasorang. Sada nah dari Kamis 15 September 2022 di basa-basa hutuata do sadat anak boru di keluarga Niamata Simon Petrus H. Sidabutar Inata Kristina Sortauli Boru Purba Ruas Nihuriata Sian Wik Judea Nir Sada 507 Napa 2 hon. Nah dari Kamis 15 September 2022 di basa-basa hutuataro sada danak bawa di keluarga Niamata Victor Kams A. Pajaitan Inata Lenny Melina Boru Pangaribuan Ruas Nihuria Sian Wik Antioquia Nir Sada Pitu Tuluopat Napa tuluhon. Nah di hari Jumat 27 September 2022 di basa-basa hutuataro sada danak boru di keluarga Niamata Aser Pasaribu Inata Jun Ferawati Boru Siregar Ruas Nihuria Sian Wik Laudikia Nir Sada Pitu Onom Sada Hipasdo Dakdanaki Songoninang Natorasna. Bagian dapat tuluhon padidion dabadia. Di hari Minggu sia Oktober 2022 di parmingguon pukul sia. Patu paun ni huriatta do padidion nabadia. Tunatoras nanang mabuat danahi tu padidion asaro marguru di hari Kamis 6 Oktober 2022 pukul 10 maringanat di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situawik dohot fotokopi, akte lahir, manang surat kenal lahir, nidak danak, nanang terdidi. Bagian napapaton, nanang marbagas. Tikting parjulu, naing majalo paso-paso parbagason ma. Jackson Walfred Simamora Purba, anak Niamata, Danles Simamora Purba, tubuni inata,
Royesni Boru Siregar Nahinan, Ruasni HKBP Depok Sada Wik Laodikia, Dohot Oroana, Selviana Teresia Boru Pangaribuan, Ruasni HKBP Depok Sada, Boru Neamata, Darlis R Pangaribuan, Tubuni Inata, Tuti Usnaria Boru Simorangkir, Sian Wik Kapernaum. Pamasung-masuon di hari Sabtu 8 Oktober 2022 di Gereja HKBP Depok Sada. Bagian napalimahon Ruas Nagok. Mamuk kasadarion Minggu 25 September 2022 gabe Ruas Nagok di HKBP Depok Sada keluarga Niamata Charles TK Pardede Inata Agustina Boru Hutapea Rabdohot Tolu Yanakon Nasida Inganan Jalan Haji Sindah nomor sia Pulusada A RT sia RW 4 Beji Nir Sadasia Pitu 2 Jordan Pinangidoma Turuas Naung dijako gabe Ruas Nagok asa jongjong dingananna Horas madehamu. Bagian napaonopon Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon RPP. Mamuk kasadarion Minggu 25 September 2022. Hobbar Turuhut Permahanion Dohot Pamisangon RPP HKBP. Taringot tu pardonga sarepion bab opat poin sada poin L Hona Ruhut Permahanion Dohot Pamisangon ma Amata Parlindungan MT Huta Barat Wik Onom Manang Kapernaum Mardongan Saripe Sian Naso Pangatuyoni Huria. Bagian napapituhon tahun kesehatan Dohot ucapan syukur ulang tahun pasapuluhon HKBP Distrik 20 lalu Dewoskap. Di hari sadarion Minggu 25 September 2022 di Patupado Puncak tahun kesehatan Dohot peringatan 10 tahun Distrik 28 Dewoskap di Rayon Tolu marenganan di Gedung Ronatama Convention Hall. Dumutusi di Ganuk Parminggota sadarion Dohot di pos pelayanan Arko Papungu pelean kantong napaupaton warna merah manang marhite amplop na pinarade ni distrik. Bagian napawaluhon Subangan di Jalo Huriat ada Subangan sada unit layar proyektor haporluan ni sekolah minggu pospel Arko Sian keluarga Nyonya Sihombing Boru Sitinjak Wik Jericho. 2 Sada unit kompor gas merek Rinai, hadiah door prize pesta puncak Gotilon Sian NN. Tulu, sada unit kipas angin hadiah door prize pesta puncak Gotilon Sian NN. 4, sada unit televisi hadiah door prize pesta puncak Gotilon Sian Bank Rakyat Indonesia kantor cabang Margonda Depok. Parhalado Dohot panitia pesta Gotilon Pasahaton Mauliate. Napasiahon Parminggu di hari Minggu 2 Oktober Dohot Pesta Puncak Gotilon HKBP Depok Sada. Acara Pesta Puncak Gotilon Dohot Tahun Kesehatan tahun 2022 HKBP Depok Sada. Patu Paota di hari Minggu 2 Oktober 2022 masuk pukul 8 WIB marenganan di Gedung Geraha Ronatama. Domutusi pinapotohon naparjolo permingguan di Patupa Holan sahali permingguan di Gedung Geraha Ronatama di Padomu Dohot permingguan dak darah sekolah minggu Dohot nama godang napaduahon soso tuganup ruas asa mabuan ulos nabi si pakeon ditiki permingguani di pesta puncak Gotilon. Napatuluhon ditiki napapungupelean di permingguan
di permingguan patupahon opat kantong pelean ima duksipul tikting pelea sada A sada B ima tuhuria diakoni dohot pembangunan sipul jamita pelea 2A tu distrik Manang tu pusat pelea 2B pelean tu pesta kotilon dohot tahun kesehatian si pasahaton marhite amplop na pinaradeni panitia. Bagian napa opaton duksipul permingguan diuduti ma dohot pesta na dipuka marhite makan bersama diuduti manortor kategorial dohot week penarikan kupon door prize dohot akan asing. Napa 10-on perminggu dari minggu sia Oktober 2022. Domu tu pesta perheheon na posobulung HKBP Depok Sada. Di hari Minggu sia Oktober 2022 permingguan arian di hari Minggu sia Oktober 2022 masuk pukul sia. Laus pinabotohon duksipul tiktingon Begiotaro panorangion sian panitia perheheon remaja na posobulung HKBP Depok Sada. Bagian na pasapuluh sadahon pasahat ulus hatuaon. Di hari Minggu sia Oktober 2022 di permingguan arian pukul sia pasahaton ni huriatta do ulus hatuaon turuas naunggok marumur 70 tahun. Di hari Minggu sia Oktober 2022 tua mua manami inanami ruas ni huriatta narade majalo asa di pasahat barita tu situawik di partang yang atabi. Bagian apa 10 tahun evaluasi anggaran tahun 2022 dohot rencana kegiatan manang anggaran tahun 2020. Pinangido tu sudah seksi Dewan di koinonya marturia dohot diakonya HKBP Depok Sada asa mangarade patupahon evaluasi program dohot anggaran tahun berjalan 2022 dohot mangararangi rencana program dohot anggaran tahun 2020 nanangro. Partura ni jadwal parapotan tabereng ma di warta cetak. 10 tolu seksi remaja dohot Naposo. Perubahan tanggal pelaksanaan ibadah puncak perheheon remaja Naposo dohot tema haroroni lasniroha. Dimulana disakapi tanggal 25 September 2022, gabe di Patupa di tanggal 1 Oktober 2022, songon naung nijaha nakin. Napa 10 ton seksi kesehatan. Seksi kesehatan HKBP Depok Sada rap dohot PT Konemex naing patupahon. Sada cek tensi dohot cek metabolisme manang cek peredaran darah. Napa duahon konsultasi kesehatan laho manakasi suplemen na sesuai tuhahi pason ni pamatang. Ima di hari Minggu sadarion 25 September 2022 mamuka pukul 8.30 saha rodi pukul 10 tolu marenganan di gedung serbaguna. Bagian napa 15 hon barita habot niroha nunga marujungolu sadaina ima inata nyonya gultom Siregar Boru Siregar Sormen Minggu tanggal 25 bulan Sia tahun 2022 ruas Nihuria Sianwik Jordan Marujungolu di RSPAD Gatot Subroto. Nyonya ni Amang Mardonga Nahinan. Tuudean
Nyonya Amang Tempong, maaf, Nyonya Amang Tempong. Kemudian tanggal 27 September 2022 di TPU Kali Mulia Sada. Rumah duka di Sopogabe, Harjamukti, Podorangon. Bagian apa saplonopon, tikting naso jinahahon dohot barita parhebengon, tajahama di warta jemaat elektronik na pinararini huriatta, marhite QR code naung adong di ganuk bangku hudulat tabe, manang marhite WA grup partangyangan. Songoni matikting masa di huriatta di bagasan minggon, sa di pasu-pasu tuatamay tau sangap di guarna. Tiki fasatami tu panitia pareheon na poso. Shalom, Horas, selamat hari Minggu bagi kita semua. Puji syukur kepada Tuhan hingga sampai saat ini kita masih diberikan kesehatan untuk bisa beribadah kembali di gereja kita HKBP Depok 1. Yang terhormat Inang Pendeta, yang terhormat Amang dan Inang Parhalado, dan juga yang kami hormati Amang dan Inang orang tua kami, remaja dan aposo HKBP Depok 1, dan juga teman-teman yang kami kasihi, remaja dan aposo HKBP Depok 1. Perkenalkan, saya Edo Manalu, saya perwakilan dari panitia Parheheon Naposo Remaja dan Naposo HKBP Depok 1. Mohon izin untuk bisa memberikan panorangion terkait dengan acara puncak Parheheon kami yang akan kami laksanakan pada tanggal 9 Oktober 2022 yang dilaksanakan bersama dengan ibadah siang, dan ibadah akan diubah menjadi pukul 9. Perayaan puncak Parheheon akan menampilkan tortor, puji-pujian dari remaja dan aposo HKBP Depok 1, dan juga pengundian door prize bagi teman-teman Amang dan Inang yang sudah membeli kupon dari teman-teman panitia Parheheon HKBP Depok 1. Acara puncak Parheheon nanti di tanggal 9 Oktober adalah sebagai acara rangkaian penutupan dari rangkaian acara Parheheon Naposo HKBP Depok 1 yang telah kita laksanakan, seperti lomba olahraga pada tanggal 20 Agustus 2022 kemarin, dan juga mini konser pada tanggal 10 September 2022 kemarin. Lewat info yang saya sampaikan ini dengan penuh sukacita, dan kami panitia remaja dan aposo HKBP Depok 1 berharap Amang dan Inang bisa ikut bersama-sama dengan kami untuk hadir dan mendoakan kami dalam acara puncak Parheheon HKBP Depok 1, dan juga kami mengundang teman-teman remaja dan aposo HKBP Depok 1 yang mempunyai kerinduan untuk hadir dan melayani Tuhan bersama-sama dengan kami di remaja dan aposo HKBP Depok 1 untuk datang, dan kita bisa bersama-sama untuk memulai menjadi wadah pelayanan yang baik, menjadi wadah pelayanan yang berkembang dan juga berdampak bagi gereja dan lingkungan kita. Sekian penjelasan mengenai Parheheon Remaja dan Aposo HKBP Depok 1. Informasi lebih lanjut untuk teman-teman dan Amang Inang jika ingin mengetahui tentang acara kami, bisa dipantau melalui sosial media kami di Instagram di @rhkbpdepok1 dan juga di @nhkbpdepok1. Atau bisa langsung ditanyakan kepada pengurus dan juga panitia Parheheon HKBP Depok 1. Mohon maaf bila terdapat kesalahan saya dalam berkata-kata pada siang hari ini. Semoga Tuhan yang memberkati kita selalu, dan kita menjadi berkat bagi gereja HKBP Depok 1. Terima kasih.
Shalom, Horas. Tuhan mari tehakani. Ya Tuhan mari tehakani. Son hudona rumah doa Tuhan disumuni. Oh
dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna di minggu pa-15 hodung Trinitatis dienet do turpuk jamita imana tersurat di sada Timoteus 6 ayat 6 rodisia songonom madidok tapai hutihu madi bagasa rohatta asa hujaha dihamu. Pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam diroha. Aidang adong tabuat tuha siang anon, jaladang terbuat kita agia ahalau ruar. Alai molo adong dihitasi pangano doho para biton, taha sabab pomai. Ia akan nanaing gabe mamora, madabu do tu bagasan pangujunan, dohot sabil, dohot tulan hahisapon, ha otoon akka na mangago na mangalunok ko jolmai tu bagasan jea dohot hamaguan ido sahana piga-piga hari na lewat utotos sada drama taringot tu sahalak keluarga namorasi tutu pola do di baik gudang yayasan asa adong pencucian uang ala ni gudang ni hepengna. Alai dung saat ibana tu tingkat kekayaan yang maksimal naing melampaui do muse di rohana maka dia membangun citra untuk mendapat dukungan publik. Dido istri nai saya dulu bercita-cita menjadi aktris, tetapi tidak kesampaian karena peran saya selalu jelek. Alani seluruh hidup saya sudah ngolukon hirana berakting do. Mementaskan seorang istri yang rendah hati, yang mendukung suami, yang suka berbagi, yang ramah, dan peduli ke banyak orang. Alani dipajongjong dosada yayasan untuk memberikan beasiswa kepada anak-anak yang kurang mampu tetapi berprestasi supaya mendapat dukungan publik. Karena dia bercita-cita suaminya menjadi wali kota lalu melanjut menjadi presiden. Sudah cara dihalalkan untuk mencapai pencapaian yang hendak dia tuju. Di sisi lain, adong sada keluarga tolu boruna alai keluargon pogusian. Didok siakangani, saya sudah bosan miskin. Alani muli maibana tu bawa namora karena dia tidak punya keahlian apapun kecuali dia memiliki kecantikan. Tetapi dia gagal dalam pernikahannya sebab tidak sesuai dengan apa yang dia inginkan. Siap pudana malo melukis. Alai bana pengabosan nama murai. Maka ketika dia bertemu dengan orang kaya itu, didok ibana olodoho membimbing borukku melukis. Hopasikolah peho tu luar negeri. Bebas sude aha nani halomohomu. Ubape ho gabe pelukis terkenal. Dia terobsesi menjadi kaya. Maka dia menjual hasil karyanya kepada orang kaya itu dan dilombakan yang pemenang menjadi putri orang kaya yang sama sekali tidak tahu melukis. Ada banyak orang terobsesi menjadi kaya sehingga dia mau melakukan apapun, menghalalkan segala cara. Asa boy mamora ibana, asa sahat tu target naik, asa sahat tu ahanani halomo nirohana. Ketika kedua perempuan ini berjumpa dengan orang kaya, apa yang mereka impikan ada di dalam diri orang kaya. Nak pengadi bereng nasida situasi kehidupan di namorai penuh dengan intrik-intrik, penuh dengan
kekacauan rumah tangga, bahkan sampai membunuh orang untuk mencapai apa yang mereka inginkan dan menjauhkan orang-orang yang menghalangi mereka. Tetapi mereka terobsesi menjadi kaya dan tidak mau mundur. Mereka terus terhubung kepada orang kaya tersebut. Jala ido di dokon boru napa dua honi disukun kakak na doa adiknya. Apakah salah menjadi orang miskin? Buasa saya neng mamora di hilala rohamuna. Namar dosa dohita molo mapogos sita. Apakah tidak cukup kita bisa makan? Kita punya rumah yang kecil, kita berpakaian, apakah itu tidak cukup? Tetapi kedua saudaranya menjawab, tidak, kami mau kaya. Amang inang naniha holongan di Tuhan Yesus, sian cuplikani inna rohaku di bagasan. Olodo diangkaton dari kisah nyata kehidupan manusia. Adong dohita siat tonga-tongata saya naing mamora. Alani sudah cara dipakai bohado asa mamora. Adong dosa halak madok ahli. Siapakah orang kaya? Bagaimanakah orang kaya? Dido ibana kaya moloboi modom doi mana alai mengalir terus sepeng tu rekeningna. Tidak melakukan apa-apa tetapi dia terus bisa hidup. Baik di tengah-tengah kehidupan. Jala terus boy di patuduhan ibana. Kekuatan ibana ala godak kepengna. Itu bukan dari gaji pokok tetapi di luar dari gaji pokok. Ise mana boy mamora songoni ima akahala namar saham. Akan melakukan pekerjaan-pekerjaan keuangan hanya duduk di depan komputer. Jadi ido halak namora, dia terus banyak uang, tetapi dia bisa nyenyak tidur tanpa diganggu oleh siapapun. Terus godak kepengna, alai dakya sega waktu jam tidur ni ibana. Alai na asing gremet madok seorang ahli. Kaya tidak soal banyaknya uang. Boido godak kepeng, alai terus kuatir ibana di ngoluna. Ada langon nai mersugut. Bohado mersugut uang sekolah di gelekku. Hape gudang do hepeng na, alai terus kuatir ngoluna. Maka menurut Demet kaya itu adalah ketika dia sampai kepada pencapaiannya, tetapi dia tidak pernah mengkhawatirkan hidupnya. Boy tenang, boy sinok. Nakpe pas-pas akka kebutuhan ni ibana. Alani amang inang nani haholongan ni Kristus Yesus. Di bagasan turpukon diaya sia didok molo di bahasa Indonesia, tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Ido dong suku-suku ni sahalak namar dosa do mamora. Apakah Tuhan tidak suka kaya? Molo tajah hadiah Sion, karena orang yang kaya dia akan dikuasai segala nafsu-nafsu yang gila-gilaan ingin mencapai sesuatu sampai dia jatuh ke dalam maut. Namar dosa do manang salah do namora. Molo tajah di bibel tedau. Gudang do halak na porsea namora. Si Abraham, si Salomo, si Daud, do akan asing. Jala di panopau nipe di dokot do tu si Adam do si Hawa. Kuasailah, dikasih mandat untuk membuat segala sesuatu bisa menghasilkan. Artinya, dang na pola sogoro hani Tuhani, tuak kanamora, dang na sogoro hani Tuhani, mamora hita, alai neng dohonon na imana diaya onomi, pangomoa gudang do tutu hadaulaton, anggo
mardongan sabam niroha. Mencukupkan diri, ini di bahasa Indonesia. Itulah ibadah yang sejati. Di Roma sada 42 ayat sada, hadaulatun niroha, ibadah yang sejati, molotabadikot tu sada Timoteus onomon, ima, kemampuan mencukupkan diri, mengucap syukur. Molo di Yakobus sada ayat 27, ibadah sejati hadaulatun niroha, kalau kita memiliki sesuatu lalu kita mau berbagi dengan janda-janda yang miskin, dengan anak yatim piatu yang tidak memiliki sandaran hidup di tengah-tengah dunia ini. Ido neng dohononna asapola di dokon, jangan menjadikan kekayaan itu membuat kita jatuh ke dalam dosa. Maka untuk menjadi kaya tidak dilarang, alai sering terjadi untuk menjadi kaya terjadi persaingan dan nafsu yang gila-gilaan untuk mencapai apa yang dia inginkan. Imana masa amang inang di Huria Efesus ada guru-guru palsu yang menjalankan ibadah untuk memperoleh kekayaan. Mengajari nasida, melayani nasida, alai neng papungu pamomoan, neng pagugu arta di tonga-tonga ningoluna. Ibadah dipakai nasida menjadi alat untuk memperoleh kekayaan berlimpah-limpah. Mereka didorong oleh motivasi untuk kaya dan serakah dengan melalui mengajar. Alai didok nasida dok, berek kamu mak. Dan salah na hula hok kamion. Buktina disetujui Tuhan itu kami mamora. Kami tidak melakukan kesalahan dalam pengajaran kami, dalam ibadah kami. Sebab Tuhan memberikan kelimpahan bagi kami. Allah menyetujui pengajaran kami. Ima didok nasida. Alanido ditongos apostol Paulus ma surat penggembalaan on tu si Timoteus asa dipasahat tu huria-huria di Asia kecil nani hobasan ibana didok ma di surat penggembalaan ni di ayat walu asal ada makanan dan pakaian cukuplah alai molo adong dihitasi panganon dohot parabiton tahasabab pemai unang tasusai dirita dohot hal-hal na diportibion unang sape manakko hita menipu hita mangototoi halak kita holalau mamora molo adong boy hita mangan boy marpakaian adong jabutta adong sepeda motor ta adong mobil ta cukuplah tahasabab pemai unang ala tolu mobil ni dongatan nang 5 mobil ta sampai taulahon akan asositong holalau mabua asa 5 mobil ta asa boy mangalobi halak na asing. Jangan menyusahkan diri dengan hal-hal yang di dunia ini hanya untuk menjadi kaya yang akhirnya bisa membuat kita jatuh ke dalam dosa. Di dunia etos kerja ni halak Kristen didokdo in majorem gloriam Dei, semua demi kemuliaan Tuhan. Odo naing pasahaton ni surat penggembalaan tu hita di bagasat tikion, supaya apapun yang kita lakukan perbuatlah itu seperti untuk Tuhan. Mananga hape amang inang taulaho di tonga-tonga ni ngolutta taulaho may songot tu debata. Ninna di Kolose tolu ayat 20 tolu. Unang menghalalkan segala cara untuk mengumpul kekayaan. Ai sudena tapapungwi, tapaguk pe, godang pe deposito ta, 5 jabut ta, 10 mobil ta, jago-jago sudah anak kota. Dia pitui di dokon, songoni donang di epistel tanah king. Molo nunga saha tutikina ruar hita siap portibion
songot tiki masuk do hita tu portibion dang tabuan manangaha jala molo masuk pe hita agia aha dang tabuan di bukit detai di dok aha matar buan nau lobi sian losi tidak ada yang bisa kita bawa dak ada peta bereng anong batang ni namora gok mas di bait kineng mati di kuburi bana dak ya dari ada marsigulu marbadaya anak konna memperebut katu dia do artau. Artinya tidak ada yang bisa kita bawa ketika kita mati. Ketika kita masuk ke jurang maut, tidak ada yang bisa kita bawa. Alani molotapa jonok tu epistel naking neng dohonon nadisi. Janganlah bersandar kepada uangmu. Unang marpangusadea kamu tuak ke raja-raja kepada bangsawan. Unang marpangusadea kamu tuak ke jolma. Jangan. Mereka pada akhirnya akan mengecewakan. Dakya hepeng boy paluaho kita sia dosa. Nanggo dakke pengta dan boy tu horotta hasesan ni dosa. Nanggo dakke pengta dan boy tabayota hosatta. Tetap apa yang sudah ditetapkan oleh Tuhan molonunga sahat kita tu ajal tabe sude tinggal do akan atapapungwi. Alani puasa pola hita khawatir tentang hidup kita. Puasa tak susai dirita sampai mangototoi halak holau mamora. Puasa olo hita melakukan ketidakadilan, mengambil hak orang lain, holan asa lau mamora, asa berjabatan, asa berkuasa hita. Orang berlomba-lomba untuk kaya sampai kehilangan esensi dari ibadah yang benar. Alanido di suraton di paingok mahita. Ia hadaulaton niroha, ibadah yang sejati adalah ketika kita memiliki rasa cukup dan itu akan memberikan keuntungan bagi kita. Pangumuan godang do molo olo hita mardongan sabam niroha di tengah-tengah peribadahan kita. Ibadah molo di bahasa Yunani di dok eusebeia, namarlapatan kesalehan. Alai dakolan kesalehan lebih luas molo eusebiaon ima sikap hati yang tunduk kepada Tuhan di dalam segala hal. Rendah hati dan memberikan penghormatan yang tinggi kepada Tuhan. Idona pinatupani par pesalmen di pesalmen 146. Haleluya, halel, pujilah Tuhan. Dengan kerendahan hati dia sampaikan seluruh penghormatannya, kebanggaannya kepada Tuhan. Itulah ibadah yang sejati. Jadi ibadah yang sejati pengertiannya ini menjelaskan manangaha petaula di tonga-tonga ningolutta taula homai songot tu debata. Karena itu adalah ibadah kita. Apakah dia seorang ibu rumah tangga yang sedang memasak, mencuci, menggendong anak atau mengerjakan pekerjaan rumah tangga? Apakah dia seorang guru yang mengajar, seorang dokter atau kesehatan yang memberi pengobatan kepada orang lain? Apakah dia seorang pengusaha yang sedang berdagang di pasar, di toko, atau penjualan yang besar? Apakah dia bekerja di kantoran, swasta atau negeri? Apakah dia seorang supir? Apakah dia sedang berdoa, berpuasa, dan memuji Tuhan? Ikon di bagasan sikap hati yang tunduk kepada Tuhan di dalam melaksanakan. Manangaha petaula ikon di bagasan uduk niroha, penghormatan dan kebanggaan memuji Tuhan atas semua kebaikan-kebaikannya. Ido nanidokna hadaulaton niroha, ibadah yang sejati dilakukan demi kemuliaan Tuhan. Jadi halak namar ibadah, halak na daulat marroha. Jadi saya mau mengatakan hadaulaton atau ibadah dakola parminggu song kitaon eta beribadah.
eta marminggu, eta pertanyaan, dan cukup olan seremonial. Tetapi yang mau dikatakan ibadah itu melingkupi keseluruhan holistik kehidupan kita. Baik ibadah seremonial, alai aha penataulai ima ibadatta tu debata. Sebab apa yang kita lakukan adalah doa kita, adalah ibadah kita kepada Tuhan. Maka orang yang beribadah, nadaulat marroha, dia akan mampu bersyukur, puas dengan apa yang dia miliki, dan mencukupkan diri. Maka sabab pun nanilehon ni debata di ibana. Di bahasa Yunani dok autarkeia swasembada, mampu hidup dengan dirinya sendiri dan apa yang ada padanya tanpa merusak songopati naking akaboniaga ni donganna dang manegai ulaon ni donganna dang manegai usaha ni donganna dang merusak keuangan ni akadonganna, tetapi dia melakukan mencukupkan diri dan memuaskan diri dengan apa yang dia miliki. Halakna beribadah, dia tidak akan serakah, tidak memiliki kerakusan-kerakusan, puas dengan apa yang dimiliki, dan itu dikatakan memberikan keuntungan yang besar. Pangomoan godang kepuasan diri menjadi sumber keuntungan porismos. Keuntungan do dihita, moloboi hita bersyukur, mencukupkan diri. Alanya, dang marungut-ungut, dang iri hati, dang cemburu dengan kelebihan orang lain. Ai halak na iri hati, halak na cemburu, halak na say mamereng-mereng, ugasan nidongan na, dang boy modomi, umasusah doi. Tetapi orang yang mengucap syukur, yang mencukupkan diri dengan apa yang dia miliki, itu menjadi sumber keberuntungan bagi hidupnya karena dia bisa nyenyak tidur. Dak pola kuatir ibana aha alangonna diari marsugut. Alani dihita di bagasan nani hangolongan di bagasan Kristus Yesus. Apa yang kita miliki, apakah itu harta, uang, jabatan dan kesuksesan, dang buanot tai Tuhan matiani. Alani naeng mata pakai saluhut nai lao pasangapot debata semua untuk kemuliaan Tuhan. Unang gabe rakus sita dang tahasabab pun na adong di bagasak kita, karena uang itu memberikan rasa palsu. Nina di Matius 10:22 menipu do artai. Dia tidak benar-benar ada untuk memberikan kepuasan. Satok kido kemampuan ni hepengi mabai sonang rohata. Uang tidak dapat kita andalkan, maka berharaplah kepada Tuhan. Hiduplah dalam ibadah sejati, hidup dengan rasa cukup yang memberikan keuntungan. Memang gudang do gagal bersyukur alani kemelekatat tatu akan dipurtibion. Jadi adok cerita nina, adok sahalak dana. Saya tangis-tangisi bana. Jadi di suku kakak na bawa saya tangis suade inna. Mago hepek ku 50.000 nina. Ba nina kakak na. Alani digati tong nyama, gati na onang betangis son. Alay saya tangis dana kon. Lembuku tangis. Bahasa de betangis soalnya ngugatin na kakak na. Roy bana ido ibana. At juga so mago hepekku si 50 nga 100 siya kepekku. Hape gabi 50 terus. Dia pintar, dia tahu cara berhitung, tetapi dia tidak memiliki rasa syukur. Tangi bau tiba nama dok mau liate, ala boy tong adok kepengna. Dia ingin lebih lagi. Songoni mahita molo say melekat tu portibion. Kita tidak mau merelakan, tidak mau berbagi, tidak mau memberikan apa yang kita miliki, apa yang tidak Tuhan sukai dari orang kaya. Kalau dia tidak memakai kekayaannya untuk memuliakan Tuhan. Kalau dia tidak memakai kekayaannya untuk membuat orang lain berbahagia. Molo saya tabai dohe pegi tapagugu, saya tasipan, dang marpabahenak kita di tonga-tonga di ngolutta. Dia bukan orang kaya,
tetapi dia adalah penumpuk harta. Dia penumpuk uang. Alanido ibadah, kesalehan, ketundukan kepada Tuhan kalau disertai rasa cukup memberikan keuntungan yang besar. Tetapi jika tidak tahu bersyukur, dia akan terjerat dan jatuh kepada pencobaan. Maka pengajar-pengajar sesat akan mengatakan, akka nasoporseado molopogos hala Kristen. Ada ajaran orang Kristen yang selalu menggalakkan teologi kesuksesan. Didok ibana molo hala Kristen ikom mamora, molo na pogos berarti namar dosa ibana. Tidak, itu salah kaprah, itu tidak benar. Dakia didok Tuhani akan namora masuk tu surga. Malah dia membuat satu perumpamaan. Umura do masuk gajah tu lubang di jarum, sian namora masuk tu banua gijang. Alania ala so dimoto mandok mau lihat, tidak merasa cukup dengan apa yang ada padanya. Dia berlomba-lomba dengan nafsu yang gila-gilaan untuk memperkaya diri. Ala nido amang inang didok ma diturpukon. Ibadah ialah kebersamaan dengan Tuhan. Iman yang benar ialah bila kita dapat menyenangkan diri dengan rasa syukur, rasa cukup, memuaskan diri, autarkia, mencukupkan diri secara batin. Dan ini bertentangan dengan orang-orang yang selalu berkekurangan. Nah terus nang adok kepengna ido didokon sahalak peneliti. Bahasa halak nadi pengungsian adong ninna sadadanak dang boy bana modo. Saya ditiup torus roti di tangannya. Bahasa dang modo poninna. Dang boy modo mau. Alanya mabiara marsugot habis roti og gabe maleau. Dia selalu berkekurangan padahal di tangannya ada 2 roti. Dia hanya mau memikirkan besok. HP didokon naking dia detai. Gari pidong namar tonga-tonga langit di sariho debata. Gari bunga di bayi merabit. Alain na lucu dodok sahala ruas nuria tiki hudokko di buasa pola kuatir ho. Gari pidong namar tonga-tonga langit di sariho debata. Ada yang boto hoi nang udain na kebetulan marga 5 juta. Ay pidong itu ki idang butuh sepeda motor. Nuang tolu anak kokku tolu butuh sepeda motor nina. Iya benar, itu benar. Tetapi kita harus mampu mencukupkan diri. Kalau pada akhirnya kita tidak memiliki sepeda motor, bukan berarti kita tidak masuk surga. Itu semua di film naking. Apakah salah kita menjadi orang miskin? Apakah salah dengan pakaian dan makanan yang ada pada kita? Maka Rasul Paulus dalam Filipi 4 ayat 11 dikatakan, kukatakan ini bukan karena berkekurangan, sebab aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Dang nalobian, dang nahurangan, alai cukup. Ai terus do hurang, jala terus do nang gudang. Alai otik boy sude, gudang boy hurang. Kalau kita tidak mau mencukupkan diri, itu sebabnya Rasul Paulus mengatakan, aku belajar mencukupkan diri dalam segala hal. Dalam keadaan miskin, dalam keadaan kaya, bisa merasa cukup. Dalam keadaan miskin, dalam keadaan kaya, bisa memberikan keberuntungan karena tidak memiliki keinginan untuk mengambil hak orang lain. Maka saat belum cukup, jangan sulit mengucap syukur. Molo hurang depeta hilala, molo mapogos depeta hilala, jangan merasa cukup. Jadi unang gemangi buru hita, Tuhan morang nihalak. Tetapi Alkitab mendidik kita, bekerjalah. Teruskanlah melakukan hal yang baik. Mengumpul dan berbagi. Sebab itu yang harus kita kembangkan. Jangan sampai egoisme kita berkembang dan kita tidak berkesempatan memuliakan Tuhan. Maka selagi masih ada kesempatan, selagi hari siang di nasi Yohanes, pergunakanlah waktu dengan baik. Berilah segala sesuatu untuk kemuliaan Tuhan. Bangunlah relasi yang baik dengan Allah melalui uang, jabatan, kehormatan dan kesuksesanmu. Dan bangunlah relasi yang baik yang tidak mengganggu kehidupan sesama dengan apa yang engkau miliki. Alani amang inang nani haholongan ni Kristus Yesus.
Diturpu koneng dohonon na sudedo hita mamora. Sudedo hita bui marpabainan. Alani molo tunggu dang pihak kapengeluarata di tonga-tonga ni huria di partikianon. Alani akka pesta gotilon kesehatian dohot akana asing. Berilah apa yang kau punya. Cukupkanlah dirimu dengan yang ada padamu. Tetapi jangan pernah menjadi tidak berbuat apa-apa. Na berpudi adok sahala ina. Tolianak konna jalatibu mabalu. Alani manangah si guguan. Saya terus dari dok kono dang adok kepeng. Apa pegawai negeri di ban. Terus dakyau lo mangaliam manangah. Kecuali kewajiban na harus diberikan. Anggo di luar nih kewajiban dia dang oleh bana marpabayan. Alai duk tamak jala karejo sudah anak kona berubah mai mana. Dia langsung berbuat baik, dia langsung memberi, dia berjalan-jalan, menikmati hidup, memuaskan dirinya. Jadi usukun, bahasa songoni honiku, bahasa dung unuan gawi burjuho, songon nahera dua mameriko. Di do ibana, songon na di pengungsian. Nak piadong di hepeng di tengahku, alai mabiar doa habison, sotuk sotama kuliah akai anak kon. Ala nikok oti-koti doa, ikut dengar-dengar doa mama kehepeki. Dung tamak nasida sude, ini kesempatan bagiku untuk melakukan ibadah yang sedai. Omma hadalatan niroha nani halomohon di debata. Ketika kita bekerja keras, melakukan hal-hal yang baik, tetapi sekaligus membuka tangan, berbagi bagi orang, semua orang. Dan itu yang disebutkan, bekerjalah seperti untuk Tuhan, bukan kepada manusia. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata di pasahat rohanami. Alatung takas do di pengot tohami. Asa daulat marroha hami. Di tonga-tonga ni perdalanan di ngulunami. Di hasianganon. Adorang so sahat do pehami. Tu ajal nami bi. Alani ali Tuhan. Unang sampai madabu hami tu pangujunan. Alani kemelekatan nami di portibion. Gabi madau hami siako. Asiro ham di hami ali Tuhan. Ajar-ajari hami akaruas ni huriamon. Asa uboto hami. Marroha daulat jala makasabab pun akana adong di ngulu nami. Tuhan nami jala di bata nami. Paso-paso mahatam no kubege hami. Sai marurat marparbue mai di ngulu nami. Asalam tarida Tuhan akahalak na porsiai na daulat marroha memiliki ketundukan, kesalehan dan kemauan untuk memuliakan Tuhan. Pos dorohanami mardongaton tur di purbadia nama rajai nama marrohai hami terbaik kami do marroha daulat jala makasabab pun akan adong di hami. Tuhan di bagasa tikion marlas ni roha dohami totong ala didongani asin ni roham dohami di parmingguan nami di bagasa tikion. Ala ni Tuhan totong madongani hami nang di perdalanan ni ngulu nami tujulanon. Dinalau mulak kami anon tu bagas nami be tangat-tangani mahami. Jasa bui hami Tuhan melanjutkan tugas nami berkiprah dan berkarya di tonga-tonga ni portibion. Tuhan gabi pilihan ma ngulu nami tuho. Gabi ibadah sejati ma Tuhan ngulu nami. Natotoku laho kami aka aktivitas nami seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Disimatarida tanggung jawab nami. Disimatarida kejujuran nami. Ditimatarida nang hasabamun nirohan nami. Dang huelaela hami. Dak kusegai hami akadongan nami. Jaladang kusegai hami nang buniaga ni dongan nami. Atong mau lihat tema Tuhan. Dihatam napa ngotok kami. Asalam badiah hami. Songon Yesus Kristus nabadiai. Nama perbadiai hami. Dohot mudarna nabadiai. Tuhan di bagasa tikion utang yakok kami dosude ruas ni uriam. HKBP Depok Sada. Siya mulai dana sekolah minggu remaja na poso na magudang. Dohot nang matua. Pasu-pasu matua di sudiak ka ulaon. Di aktivitas. Dohot dia kasih pikiran nang pergumulan. Tabay bisu parbinoto atau ka parsikola. Ajar-ajari na mga lului parkarejuan. Donganya ka na mangula. Di jabu di kantor. Di lapangan manang di dia petahe. Mula-ulau Tuhan.
jala pergugui akan naung lansia asa gabe si partangiang manang yakon akan sudut no poso asa sudelam takas manada habur jodoh dengan dibasami. Tuhan gudang do di tonga-tonga ni ruas ni huriam namar sahid na dirawat di rumah sakit manang na dijabu Tuhan mana mangaleo kamalumun diaka sihol ni rohana sida asa boy rap marminggu muse dohot tami say homa na patupahon akan naulina denggan marhiti-hiti akka para medis dokter na mangubati marhiti-hiti akka ubat dohot akka si panganon na dikonsumsi na sida didongan namin na marlas ni roha diaka nang tamak siya persikolan na diaka nama rayakan hari ulang tahun kelahiran dohot perkawinan Tuhan pasu-pasu marang nasida di tabani umur dohot diaka kesuksesan nang pencapaian-pencapaian nasida ajari mana sida makamaleteho sude dengan ni basam marhite-hite na mangisi ari-ari ni ulu nasida dohot akka ulaw na denggan nalam bisuk mamakke tikkinan ilihommi mabain akka ulaw na denggan pasonakon rohani akka humaliang jala pasanga poko ale Tuhan di bata Tuhan nami jala di bata nami nang dibagasa tikion utangi ako kami do sude padita dohot akka parhalado na mangula di tonga-tonga ni huriamon homa Tuhan nama parbadiay nama pargugoy dohot nama parsahalay asa gabe tiruan akan aposomi di sude ruas ni huriam di hata di pabahenan nang diaka hapor siaw atong mauliate ma Tuhan utangnya ko kami do nang program ni huriam asa sude mardalan dengan sesuai dohot nan rancang di rapak huria jala unang ale Tuhan sampai adong na menderita alai sude mamarlas ni roha diaka program ni huriami secara khusus ulaun ni pesta gotilon dohot tahun kesehatan di tanggal 2 November dohot parheheon ni Naposo Bulung di tanggal sia Oktober di tanggal 2 Oktober dohot tanggal sia Oktober Tuhan pasu-pasu masude asa mardala dohot dengan apa nani hirim ni huriami boy terlaksana ala rap dohot Tuhan dohot sude panitia dohot sude penyelenggara nia udau nia le Tuhan jala huele-hele kami maasini roham tabai manang rezeki dia karwas huriami ale Tuhan asa adong sigo tilon nasida buanon nasida pasanga poko buanon nasida hasil ni gotilon nasida tu pesta gotilon na pinatupan ni huriami atong mauliate madiho Tuhan upagonggopo kami madaging dohot to dinami tu tangan para sirwami rap mahodohot tami di bagasa sadarion manangape siulaw nami ajar-ajari mahami asa marbisuk kami lau mamakke tikki dohot ari-ari nami mangasahon Yesus Kristus martangya kami tuho amin tajakon mahatan itu hatta ta pasahat ma pilihan na paduahon uhut mahita marede Tuhan
koma beliata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jalar ramoti asa ho parhasia kami pilihanon. Pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarong, say romaharajon, say saut malomon roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami, songon pane sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tuton di munabe. Sudah pelayan kebaktian, pasahaton, selamat hari Minggu madihita saluhutna, Tuhan memberkati. Horas.